Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marahitiak kepikiran nami, na mungkin boy pamorahok kita, mangurupi hita di pangaradiota, di namangarade hita, tu jamita nanang si patol hasota, di partangyangan songoni nang di parmingguan si ganuk minggu. Ditikyon nang patol hason nami tu hita, pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita, ima taringot tu jamita partangyangan, nagabe epistel di hari Minggu tanggal 7 September 2025 jala turpuk ima na tersurat di Markus bindu 8 ayat 34 saharo di ayat 38. Markus bindu 8 ayat 34 saharo di ayat 38. Amanginang duktakas hujahami turpuhon di bindu 8 sian ayat 34 saat ro di ayat 38 omma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Sahalinai selalu upas hatami jala udok kami tu hita ia turpuk nunga hujahami ganup hari Minggu seminggu sebelum paradehon bahanon. Alanido dak pola hujahami be di napatol hason kapikiran nami ditikyon ala nunga hujahami jauh hari sebelumnya jala hupa husor hami jala terus gabe songon di pikiran rupani ahama naboi patol hason marhite turpuhi. Dakulat sahali 2 hali jinaha olu sipata saha rodi 5 tu 7 hali jinaha turpuki. Jadi molo hita na dijabu na mangarade hita iko parjolodo takas turpuhi jahauta 3 hali unang langsung menjahai pola dohot akka penafsiran dohot akka hatorangan nasing manang ilustrasi. Molo bui tapak kejo sadari manang 2 hari dukta jaha turpuhi merenungkan. Molo hurak takas to pe ta jaha salinai ta adong 2 hari nai rupani asa gabe talului maka hatorangan na boy mangurupi hita. Tarsongoni do baik kami amanginang molo patoklah sampai akka pikiran nami di video on na mungkin boy mangurupi hita. Na perjulu molo taparrohahon di na opat evangeliumi Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Terlumobi ma di Markus takas do idauta rupani di ganup di patu pa Jesus songot tadda halongangan manang sada na diulahon imana pangajarion nagawi patuduhon huasona songon Mesias sai di oraido laho patol hason hasit tongani tunatorop. Memang molo di Evangelium Yohanes sian awal pe nunga takas didok hata ni debata nagabe daging ima Tuhan Yesus Kristus kristologi sian ginjang maidoki rupani. Baru kristologi dari bawah ima Evangelium na tului naidok Evangelium na sinoptiki ima sian na tubuh rupani anak ni jolma baru di ipatad dahon manang dipatuduhom marupani na debatado imana 100%. Lei di akka hatorangan ni taida terlumobi di Markus molo sai di patu pa Jesus tadda nakena ni rupani tadda halongangan do akka sada peristiwa pangajarion taringot tu hadirion na sai di oraido laho patol hason tunatorop. Di Markus sering maidok akka namalo manang penafsir rupani messianic secret rahasia mesianis rupani dang dipatolhas tunatorop alaniaha hape di sisi na asing taida dang dipaboa tunatorop taringot tu hadirion na alay say dipatupa do tadda halongangan do aka pangajarion na patuduhon huasona. Jadi seperti bertentangan seolah-olah ditutupi tapi seolah-olah Yesus terang-terangan daksongoni pangatusyon na rupani tung di orai Jesus pe
laho patol hason hadirionna na perjulu asa takkas do fokus ni nasida. Asa unang berfokus pada Mesias na dipaima, Mesias yang digantikan dalam artian politik, melepaskan dari penjajahan Romawi. Tetapi justru harus ada pengenalan yang dalam. Daksongon na di rohani nasida rupani. Alanido umbaen na diorai asa unang hatop di paboa naso dapot dope tikina dang boy dope nasida mangatusi secara benar rupani. Taringot tu hadirion itu Yesus Kristus. Alanido benna dang langsung paboa ma tu sadok portibion. Arong do tikina rupani dok mahati dakom ma. Nah, alai adong do tikina dok unang majo. Banang unang majo paboa. Asa takas rupani borhat sian panandaon nasitong. Jadi molo borhat sian panandaon nasitong gabe sitong ma ujungna. Aka ulaon na pinatupa ni nasidape di naman jalo hamesiason ni Tuhan Yesus Kristus. Jadi ido rupani umban nagabi setaida ay hirasongon naso di loas alai say di ulahod do. Nah, fokus na dang go public fokus ni Jesus. Dang laho patol hason rupani alai fokus na silangido. Jadi pertama sekali yang perlu kita lihat dalam teks kita ini adalah perlu mengganti fokus. Dia do fokus na. Anda orang setur puhot taida fokus di si Petrus ternyata dalam kesaksiannya berbeda. Dang narikot dituhani HP dipikiri, narikot tu dirina do. Jadi dalam teks ini juga akan dicoba untuk mengganti fokus. Itu dia do. Apa concern? Konsentrasinya kemana? Arahnya kemana? Asa takas diturpukton taida sian panandaion nabagas di Tuhan Yesus Kristus, maka akan bisa mengganti arahnya. Pengenalan yang dalam akan kemudian bisa mengubah arah pemikiran, way of thinking, cara berpikir, cara melihat setiap tindakan perbuatan Tuhan Yesus dan kemudian mengikut dia. Jadi dalam mengikut dia dimurnikan. Dina mangihut ibana, mangihuton ibana di pasitong rupani motivasina. Ida benai do ibana di turpukton di dok Tuhan Yesus Kristus. Lasi jauh mana toropi rab dohot sisiana di dok matunasida nasa nagiut mangihutonau di swadahon madirina dituhuk masilang natu ibanai di ihuton maau. Jadi lalah mangihuton ibana tidak boleh punya hidden agenda tertutup. Manang agenda rahasia, agenda pribadi. Harus agenda Allah. Missio Dei. Ikut sakap ni debatado. Jala dituhuk masilangi, maka tadi katakan fokusnya mengapa tidak langsung diberitakan? Fokusnya bukan untuk semua langsung menerima, tapi semua siap untuk menerima dengan segala konsekuensinya. Pendedok rupani nakin fokus ni Tuhan silangi do. Dang asa ditanda kodang jol maau, asa ditanda sitong, jala asa diboto, au ro tu portibion laho baluahon nasida, meskipun harus menjalani penderitaan disalib, maka fokusnya adalah salib itu, bukan soal tadi yang kita sebutkan semua mengenal, tapi intinya satu pun mengenal, tetapi dengan pengenalan yang baik. Bukan soal jumlah berapa banyak yang mengenal Yesus. Tetapi yang terpenting adalah dari yang mengenal Yesus itu, apakah sungguh-sungguh mengerti dan memahami apa yang dia inginkan dan apa sebenarnya yang harus mereka terima dan lakukan dalam rangka mengikut Yesus. Jadi benar musia didok diturpukton aina naing paluahon hosana mangagohot sado alai na aguan hosa ala niau dohot ala ni barita nauli ido palua hotsa. Jadi mengganti fokus. Dia do sasitongna. Jadi
penggantian fokus nakinani berasal dari pengenalan yang dalam. Jadi inti utama adalah mengenal Yesus lebih dalam. Menandai bana tutu si tutu. Jala gabe mangihutun ibana tutu si tutu. Jala marujung ma tu temani mingguta padenggat tamuma dalam muna doh pambahena muna. Tidak akan bisa tanpa merubah fokusnya dulu. Molodung dirubah do arahna, tujuanna, concernna, fokusta. Maka itu akan melahirkan tindakan-tindakan yang benar. Alai saliling bercokol di pikiran tasadiri dope. Hidden agenda tertutup, agenda pribadi. Nanaing di rohatta, lomo ni rohatta, dan lomo ni rohani debata, itu pun akan menghasilkan tindakan-tindakan yang tidak benar. Maka cara pikir yang benar akan melahirkan perbuatan yang benar. Arah pikiran yang benar, fokus yang benar akan melahirkan tindakan yang benar. Alan di benar imadison ay ahama atong gunana di jolma nang liat portibion diomo nang gomago do hosana. Jadi itu dia do. Do. Jadi dimurnikan. Jadi disokui dahami na percolo nakin molutung songon na diorai petai darupani. Itu butuh pemurnian, butuh pengenalan yang lebih dalam, memahami mananda isedo Yesus Kristus. Dalam mangihutun ibana menutup segala agenda kita dan au guru diaube alai Jesus do. Nah, baru muse na mangihut ido imana dia 37 ay ahado na tarlehon jolma bahen tobus ni hosana dangadong na tarlehon jolma molutung diulana denggan maka maliatehon panubusion ni Kristus Yesus do dan laho manubus manang manuhor halwaon atong diturfuhon nanaing dohonon na murnikan pikiran, murnikan hatimu, ganti fokus, concern dalam mengikut Yesus. Kemana arahnya? Perbaiki. Ini pemurnian, pengajarion, gabe sisean nasitong diadopan ni debata. Asa di ayat 20 lalu, asa molo adong namaila ala niau, maka fokusnya adalah Kristus, bukan kita. Jadi molodung takas do konserna arahna fokusna itu akan membuahkan tindakan-tindakan yang benar. Jadi molodok son padenggat tamuma dalam muna doh pambahina muna. Sekali lagi, pertama, rubah dulu pikiran Anda, berubah dulu. Apa yang harus dilakukan sebenarnya sebagai pengikut Yesus? Dan bagaimana sebenarnya mengikut Yesus? Bukan soal kesuksesan, tetapi fokusnya adalah salib. Penderitaan. Bukan dalam arti harus menderita. Penderitaan itu sudah menjadi konsekuensi daripada mengikut Kristus.